Vamos a hacer otro diagnóstico en esta troca Ford 2003 4.2 6 cilindros. El cliente viene por la luz del check engine, ya no se la quiere ver más. Entonces, códigos que arroja es problemas con el sensor de oxígeno en ambos lados. Siguiente paso que hicimos fue guardar códigos, resetear todo y volver a escanear. Al ratito volvía a aparecer el mismo código, pero con solo el cilindro 1. Entonces estamos trabajando con él. Incluso ahí en el conector ya le habían cortado unos cables, ya están añadidos. Entonces estamos resolviendo eso. Siguiente paso es inspección visual, que todo esté bien, que no se vea nada raro. Lo único que encontramos fue que ya habían cambiado el sensor y reparado el conector o algo así. Entonces, siguiente paso, ver diagrama. Sensor 1, banco 1, este de aquí. Estamos trabajando en el data. Yo ya corroboré que el problema viene del heater del sensor. Los dos sensores primeros de aquí tienen una función que es un calentón, se enciende como que si fuera un glow plug. Entonces en esa está fallando, en esta, y esa opción dice que la controla el cable 1 y el 2. El 1 lo sigo, viene, miren, porque ese que es del heater. Aquí heater control, este es de la computadora, es el control. Ahora no me dice qué corriente es. Entonces el siguiente paso que yo tengo que hacer es seguir la otra línea. La otra línea es la número 2. Si ven, yo lo tengo marcado, y cuando marqué el número 2 me marcó un montón de líneas más, lo que quiere decir que ese circuito se comparte con un montón de sensores. 36, 37. Vamos a seguirlo a la siguiente página. 36, 37 tiene un punto, dice, en la parte de atrás derecha del motor, donde se unen con diferentes circuitos para más sensores. Entonces yo ya confirmé, yo la seguís las líneas. Por ejemplo, vamos a seguir la 3. Puedes seguir cualquiera hasta que llegues a un punto donde ves si esa línea viene de algún fusible, de un relay o de dónde viene. Número 3. Vamos a seguirla a la siguiente página, número 3. Y aquí está, miren. El fusible 23. Este fusible en estas trocas es un fusible que controla muchísimas cosas. Y es energizado. En la 1 vamos a ver la 1, por el relay principal de la PCM, el que activa la PCM para abrir la corriente de los sensores. Entonces, como yo solo tengo problemas con el sensor de oxígeno, entonces voy a enfocarme en eso. Entonces vamos de vuelta al sensor de oxígeno. El siguiente paso aquí es, cuando ya leímos el diagrama, sabemos que el negativo lo controla la computadora y que el otro es positivo, por obvias razones, para que pueda funcionar. Entonces, siguiente paso, agarre su multímetro, agarre las dos líneas. Primer paso, ahí no tiene ignición. Ya tengo las dos líneas, que sería, en este caso, la 1 y la 2, que es rojo con amarillo y rojo con blanco. No se une a ningún otro. El sensor tiene 4 líneas, pero si ven, esas son las que controla el heater. Entonces ahí no hay corriente ahorita. Vamos a prenderla. Ahora ya prendimos la troca y la computadora ya manda la corriente, o sea, el negativo. El positivo sí estaba todo bien. Déjenles explico. Entonces ya vimos, el positivo estaba todo bien, y cuando yo prendo la troca, lo que hace ella es mandar el negativo, que es el control, para el heater, para calentarlo. ¿Por qué hacen esto los carros? Esto es para ayudar que el catalizador se caliente más rápido y sea más eficiente cuando las trocas están frías o cuando lo necesita. Entonces, la siguiente prueba aquí es, ya me dice a mí que el sensor es el problema. Entonces, vamos a sacar el sensor y vamos a ver si podemos hacer algo más. Siguiente prueba, y quieres asegurarte más, es, una vez con el sensor afuera, averigua cuáles son los dos cables que alimentan el heater del sensor. Pones unos lagartitos y lo pruebas. Por ejemplo, este ya lo probé, no hace nada. Entonces vamos a pedir el nuevo, a ver si lo podemos hacer con el nuevo también. Bueno, señores, ya tengo la troca prendida, ya llegó el siguiente sensor. Lo probé, el heater sí funcionaba bien.
Se lo instalamos de una vez para hacer más corto el video y les voy a enseñar dónde se pueden fijar si han solucionado el problema o no. Donde yo me fijé para saber cuál de los sensores me fallaba. Entonces, aquí, cuando yo hablo del data, ya saben, son los datos reales en vivo que está arrojando cada módulo. Ahorita estoy viendo la computadora, sensor banco 1 y el 2, no foul. En este marcaba yes foul cuando estaba el viejo. Entonces la otra opción es ver los datos que están arrojando, y aquí donde dice el lean, cuando uno acelera el carro, normalmente ellos varían, porque en ese punto muchas veces a veces inyecta bastante en la troca, entonces se pone como en rica. ¿Ven? Entonces ahí está ya otro diagnóstico más. Sigan mi página, por favor, para que vean solo videos de calidad, pura calidad.